Ynne ka step ya emlang i chirup wa ki nongpynlai kam yong ka Tympang, wa toh kawa em kani ka Iawmusiang ha kani ka chnong ka thaw ka yong ki. Kamjooh wa ki nongkitkam yong ka Seiñ Raij Jowai. Hei jingyatoh wa kani ka bynta kawa em hakhmat i katni. I jhep iwa da jan poi cha surok, nei thaw iwa jooh pynlang jhep ka municipal heini thaw yong i. Tæ katwa kamtæ, hei jingyatoh wa kani, ynne ka step wan i wow pynsñiaw i chakhmat yong ka sorkar, kamjooh ya ki paidbah yow tip ki ya ini i eh i khoo iwa ki khon yong ka chnong Jowai da khoo ki ha kani ka por. Neidaw iwa ki ñiaw chnong pyrchah ki ya iwa noh jhep ka municipal hei thaw yong ka District Council, iwa jooh pynemkam ka municipal da boon tylli ki snem. Hynrei khyrngiat i kam ki nongchong chnong, khyrngiat i kam ki nongpynlai kam, yoo iwa i jhep da neh i cha yung cha sem, da neh i ha yaw hi hat, iwa ym ye de u kit i kiwa em ka jingpyrchah. Ha kani ka nongrim, booh i ka jingkylli ya ka District Administration, kiwa toh u pait u yoo ya ini i kam. Kamjooh ya ka agency, kawa toh u pynkhooid pynjngiar ya ka chnong ka thaw, kawa i im i ha kani ka por kawa katni. Yam rem u pait wa katu da dien jliah ka snem kawa 50 yong ka sorkar Meghalaya, hynrei ka sorkar Meghalaya neibynta ka district yong i katni leh ym pu em u sñiaw bnai ya katæ ka solid waste management ka yong ka, kawa pyrkhat ko ha ka juk kawa thymme, khnang wa yow lait u em ini i problem iwa ya takhooh i na ki por cha ki por. Kam ya tip lang wa i jhep toh man i, i jhep toh da man i problem yong ki urban area, khamtam ha chnong Jowai. Hynrei da ka jingyapyrchah yong kini ki ñiaw chnong, hei yakhmat kitæ ki KSU Amlarem, da man iwa sñiawsih sñiawdiaw, ym ye de pynpoi ya itai i jhep. Ha kani ka por kwah u kylli ya ka District Administration, ileh kani ka KSU Amlarem man ka ha khlieh yong ka district ka yong i mo? Iwa da kini donhi ki KSU kiwa em kattu katni ngut donhi ki member heitai chnong, pyrchah ki ya wow li noh jhep ka municipal. I ki tæ problem yong ki neibynta wow pynpoi ya i jhep. Lada ha kani ka nongrim, kini ki ñiaw chnong leh wan di pyntroi hi ki chani ka chnong Jowai ki yong i. Daw duk yow pyrkhat da kawi tawan ka luti, kawa kini ki ñiaw chnong leh ym ye de ki u rah ya i mar yong ki chapoh kani ka chnong ka yong i. Waroh chi katu jooh ong i ka chnong Jowai toh ka yit khmih yong ka district, hynrei katni da man ko ka chnong Jowai, da man ko ka wow kyrtem ki bru ki em na ki thaw nongkyndong ya kani ka chnong Jowai ko maya ka yong i. Heipor election, ki yit khmih yong ka chnong Jowai ha ki 5 snem, ha ki 5 snem wan, man ko ka chnong ko yoh beiñ ki lok kiwa wan na ki tuan ki chnong ya kani ka thaw. Katwa kata kamtæ to pyrkhat ya ini kam neibhah lada kamni, ym tip de chai wan poi kani ka ri yong i. Iwa sñiawsih i myntu yoo i thaw wa jooh pynlang jhep ha kani ka Yaw District Council, wa heitai ha ka Lad Wah Nangbah. Jooh yoo i man i por jooh pynlang i jhep, hynrei ha kini ki khajak, ha kini ki 15 16 sngi iwa da pyrchah yow noh jhep ka municipal, ym yoo de ki jhep ha katu ka chnong. Pynpyrkhat ki i ki nongyalam, pyrkhat ki i ki nongchong chnong wa itu i jhep kopsar kini kiwa noh jhep heitu da lai li noh ki cha ki sodong sokun yong ka Bei Rymaw. Da noh ki ha Thomas Jones Road, da noh ki cha Khloo Payung, da noh ki cha kylleng ki thaw. Neibhah ha kani ka por kawa katni, yoo iwa waroh waroh ki bru ri em kari, da pynmlien ya ki wow li noh jhep ki da ka kari chai thaw iwa ym yoo bru. Tæ katwa kamtæ, hawa neiliang yong ka District Administration, neiliang yong ka government, neiliang yong ka central government, da wanrah ka i ka policy neibynta pynkhooid pynjngiar. Hynrei da lai ki por ki snem katu la ka wan, da lai ki por nadooh u snem 2014, neiliang ka sorkar India da pynchlur ki i wow pynkhooid ya ka sodong sokun, wym hoi man ka environment ko tngit. Da hikai i wym hoi de u pynemkam ya ki plastic, hynrei ha kani ka juk kawa katni yoo tæ ni wa nalor iwa ki bru ki nongchong chnong da man conscious ki neibynta i jhep, hynrei syndet syndet an wan an kini ki seiñ bhalang kawa neitai na Shillong ka KSU wan interfere ko ya i kam yong ka district ka yong i, man ko ka jingkylli ya ka JSU, ya ka JYF ko em heini chnong Jowai, phi i krum phi. Ho hi man ni chnong Jowai yong i u man i kamni. I leh man kamni. I leh pyrkhat phi neibynta i miat i bha kiwa wan yaw wan hat, kamjooh wa ki nongchong chnong yong ka chnong Jowai. Ha kani ka por, ya emlang i wa uni u heh chnong yong ka chnong Tympang, nga sa chisien booh ka jingkylli ya u district collector yong iwa em burom, Wa hadooh katni neiliang ka district administration ym yoh ye i leh wa mih napoh kani ka office neibynta wow pyntip ya u paidbah ya i khoo yong i katu la ar tayaw. Wa da dup u booh ya jhep hapoh yung. Da dup ya chah ya itei smai tung wa em hapoh ka yung ka sem lane cha ki yaw ki hat. Katwa kamtæ la toh wa yoh thiah leh, khyrngiat thiah noh neibynta wow pyntip ya ki nongchong chnong, burom ya ki nongchong chnong, dei wow pyntip ya ki neibynta ini i khoo iwa khoo i katni. Kmen ini ka step da emlang i ya wa ki heh yong ka Seiñ Raij chirup i ki official yong ka Dorbar Chnong Tympang Iawmusiang. Katu ka sngi Saturday janmiet da invite ya i na ka liang yong ka Seiñ Raij Jowai ha jingitoh wa kani ka jingeh jingkhoo, jingtoh wa ka khooid ka jngiar hapoh kani ka chnong Jowai yong i. Sñiawkmen ini ka step wa hadien wa ar tayaw wa da yoo i ya kani ka jingeh jingitoh wa ka khooid ka jngiar hapoh kani ka area yong iwa ka chnong Jowai i waroh kawi. Yeñ ya heini kam rangbah chnong yong ka Dorbar Chnong Tympang Iawmusiang wa em ya itæ jhep hadien heitæ, kawa man ka sngi ka Jowai Municipal Board wan khat ka ki. Hynrei ka yi ka jingeh lane ka jingma kawa ap lane kawa yang i ha kini ki sngi kawa daw wan, lada ka District Administration lyngba ka office yong DC ym bien ku chimkhia ya kani ka jingeh yong paidbah. Ha uni u snem wa da dep, da yoh i, da khoo i ya u kjut COVID-19. Hynrei ka kjut kawa eh katu kawa booh i toh ka lyngba ka jingyang lane kawa khoo i ya ini smai tung kawa da em hapoh kani ka area, hapoh kani ka chnong Jowai yong i, wa hadooh katni yoo iwa hapoh kani ka chnong yong i da dap sui sma sui tung, dap sui jhep sui jordan hi. Katæ pynpyrkhat ka i kam ki nongpynlai chnong, kam ong waheh yong ka Seiñ Raij, booh ki i ka jingeh kawa khroo bha. Ka jingkhang yong kitæ ki ñiaw chnong chirup wa ki seiñ bhalang kawa mih ya ka pyrtuit yong ka KSU, man ka kawa syndet syndet. Hynrei lada i kam ka chnong chirup wa ki nongpynlai kam hapoh kani ka yaw heini, wa em ha Iawmusiang, lada khang i phi wa toh wa u dam phi wan chong da chong thied, u wan phi wa wan khaii pateng phi hapoh kani ka area yong phi, deiwa khang i hak dak, ka yi ka jingkylli ko u phi sñiaw phi. Hynrei nga kyrpad ya kitæ ki ñiaw chnong chirup wa ka KSU wa sñiawbha u chim ya kawon kawon ka rai, chim da wa u e por ki ya ka municipal, ya ka district administration, khamtam ya i kiwa em hapoh ka chnong Jowai. Neibhah ka jingleh ka yong phi pynman ko kawa hap i u kyrwoh ya kiwon kiwon ki kam, kamwa da ong u president yong ka Seiñ Raij tu. Lada khang i ya phi wa wan phi chong da chong thied, wan phi wa khaii pateng, wa wan phi wan rah phi ya ki mar ki mata hapoh kani ka chnong yong i, kammon sñiaw phi. Neibhah chibun ki chnong kiwa na kitæ ki area ki hap hapoh ka ñiaw chnong, da wan rah phi ya ki mar ki yong phi, dem neitæ poi miet, da noh phi ha ki luti ki syngkieñ, da noh phi ha ki footpath, da noh phi ha ki thaw kiwa toh u noh. Hynrei kani toh ka jingeh kawa khroo bha na ka liang yong i, neibhah katkam ka jingong yong president tu wa ka neiliang ka sorkar, dang ini ki sngi da ka office yong DC da ong kiwa pynduh noh ya ki plastic. Hynrei hapyrdi tæ wa pynduh ya ki plastic, pynmih wan ya kani ka kjut kawa booh ya i ka jingeh, khamtam ya ka chnong Jowai hi waroh kawi. Booh ya kani ka jingkyrpad wa ka jingkyntu ya ka district administration lyngba yong u DC wa em burom yong i, wow sñiawbha u chimkhia ya kani ka kam kawa booh ya ki bru yong i ha ka jingeh, wei khamtam wow yoh ya kjut ya sam hapoh kani ka area yong i. Khublei chibun.